لئن كان إبراهيم خص بخلة فهذا نبي أوتي الحب والقربة لئن كان إبراهيم خص بخلة فهذا نبي أوتي الحب والقربة وإن كان فوق التور موسى مكلما فأحمد جاز السبع واخترق الهجبة وإن فجر الينبوع موسى من الصفا Fa ahmadu arwa min anamilih rakba, Wa in kallam al-amwat al Isa ibn Maryam Fa ahmadu fi yumnahu Sabbahatil hasba Allahumma salli wa sallim Mubarak alaihi wa ala alih Alhamdulillah Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Atas nikmat yang agung Yang Allah berikan kepada kita sekalian yaitu kehadiran kita di tempat semacam ini untuk menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, nikmat yang agung ini apabila kita ingin bersyukur atasnya dengan cara kita sujud di atas bara api seumur hidup kita sungguh kita tidak akan pernah mampu menunaikan syukur kepada Allah atas satu nikmat yang agung ini ayuhal ibad bagaimana tidak Saat ini kita hadir bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita menyebut nama beliau. Kita bersalawat atas beliau. Kita memanjatkan salam kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mammin muslimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud fi Sunanihi. Bahawasanya Rasulullah SAW bersabda Tidak ada seorang pun yang mengucapkan salamnya kepadaku Melainkan Allah mengembalikan ruhku kepadaku sehingga aku menjawab salam orang tersebut Hadirin yang dimuliakan Allah Setiap salam yang kita ucapkan Bukan hanya dijawab tetapi direspon oleh Nabi Muhammad SAW diingat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan salam kita ini membuahkan kebersamaan dengan Rasulullah di hari kiamat nanti. Saat ini kita berkumpul memperingati Maulid beliau. Ketahuilah, perkumpulan yang agung yang kita hadiri ini masih kecil dibanding perkumpulan yang agung di hari kiamat ketika semua makhluk mengagungkan sosok baginda yang agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Sahih Bukhari wa Muslim dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu arda tatkala itu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa wasallam sedang duduk bersama para sahabatnya kemudian disodorkan saat itu suatu hidangan yang ada di atasnya potongan daging kambing di antara yang paling disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu lengan depan daripada daging kambing diambil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beliau menggigitnya dan meletakkan daging tersebut kemudian beliau katakan ana akramun nas yaumul qiyamah indallah aku adalah manusia yang paling mulia di sisi Allah pada hari kiamat kemudian Nabi mengatakan kepada para sahabatnya ata'lamuna Nabi dzalik Tahukah kalian mengapa aku menjadi manusia yang paling mulia di sisi Allah pada hari kiamat nanti? Maka para sahabat bertanya, dengan apa ya Rasulullah? Mengapa engkau menjadi manusia mulia di sisi Allah pada hari kiamat? Maka saat itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang keadaan hari kiamat yang menakutkan, bahwasanya Allah taala mengumpulkan sekalian makhluknya di suatu padang yang terbatas. Seluruh makhluknya dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan saat itu matahari didekatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas kepala manusia. Panas yang begitu terik sehingga saat itu semua tenggelam di dalam keringat masing-masing. Nabi bercerita saat itu, ada beberapa orang yang keringatnya sampai ke mata kakinya. Ada beberapa di antara mereka yang sampai ke lututnya. Ada yang sampai ke pinggangnya ada yang sampai ke dadanya ada yang sampai menutupi hidungnya Nabi mengisyaratkan kepada hidungnya dan ada beberapa yang tenggelam 70 hasta di dalam keringatnya semua tergantung dari amal perbuatan masing-masing di dalam kehidupan dunia saat itu mereka diabaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala ribuan tahun dan saat itu mereka Allah ta'ala murka kepada sekalian makhluknya kemurkaan yang amat dahsyat sehingga di saat-saat yang menakut kan semacam itu Beberapa kaum salihin Mereka datang kepada Nabi Adam AS Dan mereka meminta pertolongan Nabi Adam Wahai Adam, engkau adalah bapak dari manusia sekalian dan engkau adalah makhluk atau manusia yang pertama diciptakan oleh Allah Ta'ala dan Allah memerintahkan malaikat untuk bersujud kepadamu mereka menyebutkan kemuliaan-kemuliaan Nabi Adam alaihi salam sehingga mereka katakan wahai Adam engkau yang mulia dan dimuliakan oleh Allah Ta'ala mampukah engkau memberikan pertolongan kepada kami saat ini maka Nabi Adam saat itu mengatakan nafsi-nafsi إن ربي غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله. Saat ini مركا kemurkaan yang belum pernah dan tidak akan pernah terjadi semacam itu kalian pergilah kepada orang lain aku tidak mampu menolong kecuali diriku sendiri pergilah kalian kepada nabi nuh maka mereka datang kepada nabi nuh dan mereka menyebutkan di hadapan nabi nuh kemuliaan yang Allah berikan kepada nabi nuh alaihi salam bahwasanya beliau adalah utusan Allah yang pertama yang diutus di muka bumi Allah memuliakan nabi nuh dan seterusnya hingga mereka meminta kepada Nabi Nuh untuk memberikan pertolongan dan syafaat. Saat itu, Nabi Nuh mengatakan Bahwasanya Allah murka kepada hambanya kemurkaan yang amat dahsyat. Aku hanya mampu menolong diriku. Pergilah kalian kepada orang lain. Maka mereka mendatangi Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian Nabi Ibrahim pun menolak. Mereka mendatangi Nabi Musa alaihissalam dan Nabi Musa pun menolak. Hingga akhirnya mereka mendatangi Nabi Isa alaihissalam dan Nabi Isa pun menolak. Menolak. Semua mengetahui bahwasanya kadar mereka hanya sebatas itu, tidak ada yang mampu menghadapi kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka semua mengisyaratkan bahwasanya keadaan semacam ini, tidak ada yang mampu turun tangan kecuali hanya satu manusia yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka saat itu mereka mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka katakannya, "Ya Rasulullah, engkau melihat keadaan yang menimpa kami. Engkau melihat keadaan yang saat ini menerjang kami, kerus kesusahan yang begitu berat dan engkau adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala maka apa jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apakah beliau menjawab sebagaimana yang dijawab oleh para nabi-nabi sebelumnya pergilah kalian aku hanya mampu menolong diriku kalian pergi kepada orang lain padahal mereka memiliki kemuliaan yang diagungkan oleh Allah yang Allah berikan kepada mereka tetapi lihat Saat itu Nabi Muhammad saw yang mengatakan Analah Aku yang akan turun tangan, Aku yang akan menghadap kepada Allah subhanahu wa taala. Maka saat itu Nabi saw datang kepada Arsh Allah dan beliau sujud di hadapan Allah subhanahu wa taala dan beliau memuji Allah dengan puji-pujian yang agung. Nabi ketika menceritakan hal ini beliau katakan saat ini aku belum diilhamkan, nanti kelak aku akan diilhamkan oleh Allah puji-pujian yang agung tersebut. Kata Nabi Muhammad saw wa'ad sallam hingga pada akhirnya Allah mengatakan kepada Nabi Muhammad ya Muhammad ya Muhammad semua manusia semua makhluk Allah mendengar ucapan tersebut ya Muhammad alangkah manisnya ucapan tersebut alangkah agungnya Saat itu semua manusia mendengar sebutan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama yang dinanti-nanti sebutannya oleh seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak, angkat kepalamu. Wasal tu'ta, wasfa' tusaf, tusyafa'." mintalah apapun yang kamu minta diberikan oleh Allah dan berikan syafaat sungguh syafaatmu diterima dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala maka saat itu yang pertama diucapkan oleh nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rab ummati ya rab ummati ya rab ummati wahai tuhanku umatku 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 sallallahu alaihi wa alihi wasallam itulah magam yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala asa ayyab azaka buka maqaman mahmuda semoga tuhanmu kelak akan membangkitkan engkau di atas martabat dan kedudukan yang dipuji oleh sekalian makhluk Allah Subhanahu wa taala itulah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sahibul maqamul mahmud hadirin yang dimuliakan Allah perkumpulan kita saat ini dan di muka bumi saat ini yang mengagungkan perayaan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih begitu kecil dibanding perkumpulan di hari kiamat saat itu semua memuji Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam semua mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi dan semua mendapatkan syafaatul uzma dari baginda yang agung Nabi besar Muhammad saw. Alhamdulillah di sore hari ini kita dipilih oleh Allah Taala untuk menjadi manusia manusia yang menyebut nama Nabi Muhammad. Hadirin yang dimuliakan Allah, kalau kita mau berintrospeksi diri kita, betapa kotornya diri kita, betapa berlumuran dosa diri kita dan kemaksiatan. Apakah lisan yang penuh dengan kemaksiatan ini layak menyebut nama Nabi? Muhammad sallallahu alaihi wasallam sungguh ini adalah nikmat yang Allah karuniakan kepada kita sekalian lisan yang kotor ini dimuliakan oleh Allah untuk mampu menyebut nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan Allah muliakan kita hadirin yang dimuliakan Allah kita ingin pulang dari tempat ini dengan menggembirakan hati baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam barusan Qasidah daripada Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi Yang dibacakan dengan suara yang indah Yang sangat menyentuh Beliau mengingatkan kepada kita sekalian Tentang tujuan utama Dari peringatan maulid yang kita hadiri Bukan hanya sekedar rutinitas setiap tahun Akan tetapi tujuan utamanya adalah Dza waqt taubatuk ya 'asi idza batut Dza waqt taubatuk ya sharid idza batut Dza waqt taubatuk ya 'asi idza batut ini waktu taubatmu wahai tukang maksiat kalau kamu ingin bertaubat kepada Allah taala wahai orang-orang yang melakukan kemaksiatan kemaksiatan lidahnya lisannya dengan berghiba dengan namima dengan ucapan-ucapan yang dimurkai oleh Allah pelaku kemaksiatan telinga yang mendengarkan hal-hal yang dimurkai oleh Allah kemaksiatan mata dengan melihat hal-hal yang diharamkan oleh Allah kemaksiatan tangan kaki kemaluan perut dan hati hal-hal yang dimurkai oleh Allah kapan kita ingin bertobat kepada Allah kapan kita ingin kemaksiatan? kembali kepada Allah. Kalau bukan di saat-saat semacam ini kita memperbaiki diri kita, bertekad untuk memperbaiki diri kita kapan lagi? Kalau bukan di saat-saat semacam ini kita tidak mendapatkan pengampunan Allah, kapan lagi kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala? Orang yang sial, orang yang rugi adalah orang yang saat musim hujan sawahnya kekeringan. Di saat anugerah Allah semacam ini semua orang kebagian anugerah Allah, kebagian rahmat Allah, dia di tengah-tengah sendiri, enggak dapat pengampunan Allah. Bukan Allah yang pelit, tetapi dia yang enggak boleh berubah. Dia enggak mau memperbaiki dirinya. Dia enggak mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dzawagat taubatik ya al-asi idza batatu. ya syarid idza batau. Ini saat kembalimu wahai orang yang kabur dari rahmat Allah kalau kamu ingin kembali kepada Allah. Dzal jama' la syakka tughfar buh dzunub. Perkumpulan semacam ini enggak diragukan seluruh dosa diampuni oleh Allah taala. Al Habib Ali bila <coughs> di dalam ucapannya Ya hadirin Nabi Shiru, wahai hadirin, ambil kabar gembira kata Habib Ali Habshi. Apa kabar gembiranya? kabar gembira bukan dari seorang yang murahan kabar gembira dari seorang wali Allah seorang kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta beliau katakan dengan tegas mana fi magali saya tidak berdusta di dalam ucapan saya apa yang beliau katakan mim ba'di dzal yaum batughfar jami'ud dzunub dari sejak hari ini insyaallah dosa-dosa akan diampuni oleh Allah Mimba di dalam batus terjemi on dari sejak hari ini seluruh kekurangan kita akan ditutupi dan diperbaiki oleh Allah. Mimba di dalam Maulana alaihina ya dari sejak hari ini Allah menerima taubat kita dan memperbaiki keadaan kita. Yaqfir jalalna wa yamhu kullu wizrin wa mengampuni segala dosa-dosa kita dan memubahnya menjadi kebaikan untuk kita sekalian. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik untuk kita sehingga kita pulang dapat mengembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan memperbaiki keadaan kita menjadi keadaan yang diridhai oleh Allah yang diridhai oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rabbal alamin Allah maj'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma birahmatika arhamar rahimin mudah-mudahan Allah mengangkat derajat orang-orang tua kita yang dahulu ada di tengah-tengah kita berapa banyak kalau kita mengingat tahun demi tahun yang lalu wajah-wajah yang mulia yang bercahaya masih duduk di tengah-tengah kita namun mereka semua dipanggil oleh Allah taala mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala mengangkat derajat mereka dan menjaga yang masih ada di tengah-tengah kita dan diberikan panjang umur kepada mereka oleh Allah taala ya rabbal alamin dan memberikan taufik untuk anak keturunan kita untuk bisa meneruskan perjuangan mereka di dalam menggapai keridhaan Allah di dalam istiqamah ya rabbal alamin wa ya ajudil ajwadin wa ya rahimal masakin wa idzal ya qawwatil matin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh